Таатта улууһун Чөркөөҕөр бу күннэргэ республикатааҕы педагогическай дьаарбаҥка ыытылынна. Манна бары улуус, куорат бэрэстэбиитэллэрэ кытыннылар. Дьаарбаҥка иитэр-үөрэтэр эйгэ үлэһиттэригэр бэйэ үлэтин киэҥ эйгэҕэ тарҕатар, көрдөрөр сүрүн түһүлгэ буолар. Тэрилтэлэр бырайыак көмүскээн, үлэ инники хайысхатын торумлар. Бу кино кэпсиир. Үс күн устата ньиргиччи ыытыллыбыт ярмаркаҕа республикабыт араас муннуктарыттан ол эбэтэр 26 улуустан итиэннэ Дьокуускай куораттан барыта 3000-тан тахса педагог кыттар. Хас эмэ сыл устата кэтээн көрбүт, үөрэппит, олоххо киллэрбит проектан таһаарбыт кинигэлэрин, методическай пособиеларын, онтон да атын үлэлэрин аҕалан хас да секциянан арахсан, анал экспердэргэ кэпсээтилэр, атын улуустан кэлбит биир идэлээхтэригэр уопуттарын тарҕаттылар. Биһи группа тэрэмиппит, бу манна тоҕонтон тахса учуутал киирэр. Ол учууталлар буолла ыам ыйын бүтүүтэ уонна бэс ыйын саҥатыгар эм күнэйин хомуйунан дьарыктанар. Ол курдук холобура бу биһиги киирэни хомуйабыт, киирэ бу натуралинка буоларын билэллэр дьон. Бэс туорааҕын хомуйабыт, бу бэйэтэ сроктас туораҕа 2 сантиметр кыра кэмигэр размердаах кэмигэр хомуйаҕын. Ону хомуйан оргутан бу буоллаҕына үрдээх үчүгэй мүөт оҥорлор. Кэнники бу эйгэҕэ үлэлииллэрэ элбээн иһэрэ киһини үөрдэр. Ол курдук хас да улуустан оскуола киириэннэнээҕи саас иитээччинэн үлэлиир эр дьон мустан фумиттэр. Үлэбит туһунан кылгас кэпсиир буоллахха биһиги кэниитэ быйыл иккис кыра бөлөх иитэн таһаардым диэххэ сөп. Онтон идэбин иһин сөбүлээтим, иһин үөрэнним, так бастаан ыарахаттары көрсүбүтүм. Иһин он курдук кылгастык эттэххинэ. Эр киһи иитиитэ онтон оҕоҕо отой наадалаах дии саныыбын. Курдук билигин эр дьон иитээччилэр элбээн эрэбит. Онон оҕолорго онтон холобур хас биирдии оҕо аҕалаах буолбат, онтон холор аҕата оҕолор эмиэ бааллар, онно эмиэ холор биһи кинилэргэ бу уһуйааннара кэллэхтэринэ аҕа оруолун толоробут дии курдук мин хадьар оннук саныыбын. Бу курдук тыа сирин оскуолата диэн республикатааҕы ярмаркаҕа кыттыбыт дьон саҕын астынан, инники үлэлэригэр элбэх билиини иҥэринэн, кэскиллээх былааннары торумнаан бэрт туһалаах ааста диэн бэлиэтээтилэр. Ольга Тарабукина, Вера Матвеева, Стас Никифоров, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ.